Welcome back to Wisdom Kids, the Bilingual Kids TV show with many interesting news and activities with us, Tira, Atom, and Ping Ping. And for today, we have a very big news about SBS to update. So now, SBS is now an international baccalaureate world school, which means we're international students, and we're going to ready for the worldwide study.ใช่แล้วค่ะที่น้องธิดาได้พูดไปนะคะก็เป็นเกี่ยวกับการเรียนการสอนแล้วก็เป็นหลักสูตรที่เราใช้ตอนนี้นะคะล่าสุดเนี่ยนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยก็ได้รับประกาศนะคะให้เป็นโรงเรียนที่ใช้หลักสูตร International Baccalaureate นะคะซึ่งก็จะเป็นหลักสูตรที่เหมือนรวบรวมจากเป็นระบบจากทั่วโลกเลยนะคะของโรงเรียนหลายโรงเรียนเนี่ยมารวมกันนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้รับประกาศแล้วนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับจากมหาวิทยาลัยแล้วก็รัฐบาลทั่วโลกเลยค่ะโดยจุดประสงค์หลักนะคะของ IBO ก็คือเป็นหลักสูตรแก่นักเรียนนะคะที่จำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศค่ะเช่นผู้ปกครองนะคะอาจจะทำงานเป็นนักการทูตค่ะหรืออาจจะทำงานกับองค์กรนานาชาติต่างๆนะคะหลักสูตรนี้ค่ะได้ริเริ่มเมื่อปีคศ1968นะคะซึ่งการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไรบ้างต้องไปดูกันเลยนะคะงั้นเรามาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งนะคะเกี่ยวกับงานมหกรรมพืชและก็สวนของประเทศจีนค่ะซึ่งงานนี้นะคะอลังการมากๆเลยค่ะที่จะจัดขึ้นในอีก100วันข้างหน้านี้นะคะ But at SBS, the program's quite unique. What we're doing is running both English and Thai as first languages. So the way we achieve that is by putting both an expatriate and a Thai homeroom teacher, and they co-teach together. So as they move through units of inquiry, they build up a vocabulary in both languages, a conceptual understanding in both languages. And today, incredible! I have something special for kids from 8 to 12. Safe educational apps that you will actually use and enjoy. Okay, just check this out. Biology, coding, and last but not least, puzzles. Awesome. Okay, on your marks, get set, go, go, go. And what we have in our newsroom is about boys in Trump hat smog Native American school condemns school students ค่ะก็ข่าวแรกของวันนี้นะคะแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับความไม่น่ารักนะคะของเด็กชายคนหนึ่งเป็นชาวอเมริกันนะคะแล้วเด็กชายคนนี้นะคะก็เป็นแฟนคลับของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยค่ะA Catholic school in Kentucky condemned a group of its students, many of whom were Make America Great Again hats after they were recorded harassing a Native American Vietnam veteran in a video that went viral on Saturday, January 19th. The students from private all-male Covington Catholic High School in northern Kentucky were in Washington for an anti-abortion rally on Friday when they were filmed, surrounding Nathan Phillips and mocking the Native Americans singing and drumming. One teen in particular is seen standing in front of Phillips, staring into his face with a smile. Fellow students, many in clothing bearing President Donald Trump's MAGA slogan, cheered him on and chanted, "Build that wall, Phillips said. The footage was shared online by organizers of an Indigenous Peoples March that also took place on Friday. In a joint statement, the high school and Diocese of Covington condemned the actions of the students towards Nathan Phillips specifically and Native Americans in general. In a separate video uploaded to social media, the 64-year-old Philip, an elder of Nebraska's Omaha tribe, wiped away tears as he described the incident. I heard them saying, build that wall, these are indigenous lands. We're not supposed to have walls," he said. "I wish I could see the energy of that young mass of young men. Put that energy into making this country really great, helping those that are hungry." Phillips is a well-known Native American activist who was among those leading the Standing Rock protests in 2016 to 2017 against the constructions of an oil pipeline in North Dakota. He hosts an annual ceremony at Arlington National Cemetery to honor Native American veterans, according to the media reports. Phillips could not be reached for comments on Saturday.
ท่ามกลางกระแสความเกลียดชังโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะแต่ก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งค่ะที่สนับสนุนประธานาธิบดีคนนี้รวมถึงสนับสนุนนโยบายการสร้างกำแพงกั้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกนะคะทำให้โรงเรียนคาทอลิกในรัฐเคนทักกี้เนี่ยนะคะก็ออกมาประนามกลุ่มนักเรียนเหล่านี้ค่ะที่สวมหมวกที่มีข้อความกล่าวว่าทำอเมริกันให้ยิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้งค่ะในวิดีโอที่อัปโหลดนะคะไปยังสื่อสังคมออนไลน์ก็ปรากฏภาพทานันฟิลิปส์ค่ะวัย64 ปีผู้เฒ่าแห่งเผ่าโอมาฮาของเนบราสกาค่ะเช็ดน้ำตาขณะที่เขากำลังอธิบายเหตุการณ์ที่เขาได้ยินเด็กๆกล่าวว่าสร้างกำแพงนั่นสร้างกำแพงนั่นค่ะเขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนของชนพื้นเมืองเราไม่ควรจะมีกำแพงมากั้นแล้วก็หวังว่าพลังขับเคลื่อนของเด็กหนุ่มพวกนั้นควรจะมีเพื่อช่วยผู้หิวโหยนั่นเองค่ะนาธานฟิลิปนะคะเป็นนักกิจกรรมของอเมริกันพื้นเมืองที่เรารู้จักกันดีค่ะและเป็นหนึ่งในผู้ประท้วงนะคะการก่อสร้างท่อส่งน้ำมันนะคะในเมืองนอร์ทโดคาตานะคะปี 2559 ค่ะถึงปี 2560 นะคะและเขาเป็นผู้จัดพิธีประจำปีที่สุสานอาร์ตลิงตันนะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารผ่านศึกค่ะของอเมริกันพื้นเมืองค่ะและแถลงการร่วมโรงเรียนมัธยมและสังคมณฑลแห่งโควิงตันนะคะประมาณการกระทำของนักเรียนต่อนาธานฟิลิปโดยเฉพาะและชนพื้นเมืองอเมริกันทั่วไปค่ะเรื่องนี้นะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบและเรานะคะดำเนินการตามความเหมาะสมจนถึงการไล่ออกด้วยค่ะประเด็นนี้นะคะก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของเด็กๆค่ะแต่สิ่งที่ควรจะทำมากกว่านั้นก็คือการแสดงออกด้วยการเคารพผู้ใหญ่นะคะด้วยค่ะซึ่งมาต่อกันที่ภาพข่าวนะคะที่ทำให้เห็นถึงคำว่าฟ้าหลังฝนค่ะแต่จะเป็นฟ้าหลังพายุทอร์นาโดนะคะ A rainbow of a tornado ravaged Alabama town. A ray of hope on Saturday, January 19, as it arched over the debris and destruction left by the storm. The tornado roared through the town during the afternoon, leaving homes and many historic buildings in piles of debris. Firefighters and first responders combed the area looking for victims, but no deaths or injuries were reported. As residents took pictures and examining the damage, a rainbow emerged arching high over the town.และนี่นะคะก็จะเป็นสายรุ้งที่พาดผ่านท้องฟ้าของเมืองนะคะอย่างที่น้องธิดาได้บอกไปว่าเป็นเหมือนเป็นฟ้าหลังทอร์นาโดนะคะเพราะว่าก็จะมีเพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายนะคะก็คือมีทอร์นาโดเนี่ยทำให้เกาะเกิดสร้างปรักหักพังนะคะซึ่งสายรุ้งเนี่ยนะคะเขาก็ปรากฏในเวลาที่บรรดานักผจญเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะลงพื้นที่เพื่อค้นหาเหยื่อค่ะแต่ก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บเลยนะคะแต่ว่าพบสายรุ้งที่ปรากฏขึ้นมานะคะก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กับชาวเมืองด้วยค่ะงั้นเรามาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งนะคะเกี่ยวกับงานมหกรรมพืชและก็สวนของประเทศจีนค่ะซึ่งงานนี้นะคะอลังการมากๆเลยค่ะที่จะจัดขึ้นในอีก100 วันข้างหน้านี้นะคะ The Beijing International Horticultural Exhibition marked the 100-day countdown on January 19, started to open on April 29 at the foot of the Great Wall in Yangqing district of Beijing. The exhibition explored the participants of 110 countries and international organizations, which will display the at least achievements in the horticulture and vegetable farming. The expo forecast at least 16 million visitors. This is the second time for China to hold such a high level of Horticulture Expo. The first was held by the Southwest China city of Kunming in 1999. Throughout the expo, visitors will enjoy more than 2,500 cultural activities, said Feng Yaoxing, the director of the Department Trade and Investment Promotion of the China Council of the Promotion of International Trade. The theme of this expo is Live Green, Live Better, as shown of the logo of the expo. This Chinese pavilion in the exhibition area, which will display the history of traditional Chinese gardening and horticulture, is made with tens of thousands of metal beams and pillars with a curved steel roof on which are installed with more than 1,000 solar panels. The two sites are set against terrace-filled growing a sea of flowers. The 4,300 pieces of glass from the screen wall to best preserve heat and humidity inside. The exhibition will feature 34 types of traditionals and modern Chinese garden.
ค่ะก็ในวันที่19มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ชาวจีนเนี่ยเขาก็ได้เริ่มนับถอยหลังกันแล้วนะคะก็เป็นการเปิดงานแสดงสินค้าพืชพันธุ์สวนปักกิ่งนานาชาตินะคะซึ่งก็มีกำหนดจะเปิดวันที่29เมษายนที่กรุงปักกิ่งนะคะโดยคาดว่าผู้เข้าร่วมงานนะคะจาก110ประเทศแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยผู้เข้าร่วมงานกว่า16ล้านคนนะคะเยตาหัวรองผู้อำนวยการสำนักประสานงานมหกรรมพืชสวนปักกิ่งนานาชาตินะคะเขาก็ได้บอกว่าโครงการสาธารณูปโภคนี้นะคะเช่นน้ำประปาไฟฟ้าแล้วก็งานในที่จัดแสดงสินค้าเนี่ยนะคะเขาก็ได้ถูกดำเนินการแล้วนะคะการเพาะปลูกในพื้นที่สาธารณะเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นในปี 2561 นะคะตอนช่วงปลายปีนะคะเราจะมีการจัดดอกไม้สดตามฤดูกาลในฤดูใบไม้ผลิที่จะมาถึงนี้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะคะที่จีนเนี่ยเขาได้จัดงานมหกรรมพืชสวนระดับสูงแบบนี้นะคะครั้งแรกเนี่ยก็จัดที่เมืองคุนหมิงทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนในปี 1999 นะคะเมื่อนานมาแล้วนะคะโดยผู้เข้าชมงานเนี่ยเขาก็ได้เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมทางวัฒนธรรมกว่า 2,500 กิจกรรมเลยนะคะก็จะเป็นธีมของงานเนี่ยนะคะจะมีชื่อว่า Live Green Live Better นะคะก็เป็นชื่อนี้นะคะก็จะเป็นที่แสดงในโลกของเป็นโลโก้ของงานแสดงสินค้าด้วยค่ะและสำหรับศาลาจีนในพื้นที่นะคะก็จะมีการจัดแสดงประวัติความเป็นมาของการทำสวนแบบจีนค่ะแล้วก็การทำสวนจากโลหะนะคะและคานเหล็กนับหมื่นเสาค่ะพร้อมกับหลังคาเหล็กโค้งนะคะที่ติดแผงโซลาร์เซลล์มากกว่า 1,000 แผงและทั้ง2ด้านนะคะก็ติดตั้งกับทุ่งระเบียงที่ปลูกดอกไม้ทะเลนะคะแล้วก็มีกำแพงกระจกกั้นถึง 4,300 ชิ้นเลยล่ะค่ะเพื่อเก็บความร้อนและก็ความชื้นไว้ภายในค่ะโดยนิทรรศการนะคะจะประกอบไปด้วยส่วนจีนดั้งเดิมนะคะแล้วก็แบบทันสมัย2ประเภทนี้ด้วยกันค่ะค่ะก็เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะคะว่าเทคโนโลยีของประเทศจีนเนี่ยก็คือเยอะมากๆแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยก็ก้าวไกลเรื่องนี้มากๆเลยนะคะค่ะต่อมาเนี่ยก็ยังอยู่ที่ประเทศจีนนะคะแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับนวัตกรรมเกี่ยวกับพวก AI แล้วก็เกี่ยวกับโรบอทนะคะ Shanghai is creating an experimental field for developing institutional supply of artificial intelligence or AI, according to the new generation AI summit held in Shanghai on January 18th. The government released a list of 10 areas of AI application for institutional supply. They include security, transport, finance, school and administrative affairs. Lu Xiaoshun of the Shanghai Municipal Economic and IT Office said that Shanghai will accelerate the pace of upgrading and empowerment of the AI industry to create a base for supporting AI innovation. It will give priority to cultivation of the industry and give full scope to the market in Shanghai to create a highland for demonstrating the AI application and focus on clustering of resources and the application of research achievements. AI has penetrated into all areas of endeavor in China thanks to the government's policy support. Statistics show China has 670 AI companies, 11.2% of the world's total, and the number of Chinese research papers on AI ranked first in the world. อย่างที่พี่ตอมได้บอกไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจีนก็กำลังรุกในการเป็นผู้นำนะคะในด้านเทคโนโลยีอยู่เลยค่ะแล้วก็ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยแหละค่ะก็จะมีการจัดสนามทดลองนะคะเพื่อพัฒนาแหล่งปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะคะโดยรัฐบาลเนี่ยก็เปิดตัวรายการแอปพลิเคชัน AI 10 รายการนะคะได้แก่การรักษาความปลอดภัยนะคะการขนส่งการเงินโรงเรียนแล้วก็ฝ่ายบริหารค่ะโดยลูเสี่ยวชุนนะคะก็จากสำนักงานเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ IT นครเซี่ยงไฮ้นะคะก็ได้กล่าวว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะเร่งการยกระดับนะคะแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของอุตสาหกรรม AI เพื่อสร้างฐานสำหรับการสนับสนุนนวัตกรรม AI แล้วก็สร้างพื้นที่เพื่อแสดงแอปพลิเคชัน AI ค่ะแล้วก็มุ่งเน้นไปที่การจัดกลุ่มทรัพยากรนะคะแล้วก็การประยุกต์ใช้ความสำเร็จนะคะในการวิจัยด้วยค่ะทั้งนี้นะคะ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็ได้แทรกซึมเข้าไปในทุกๆพื้นที่ค่ะตามนโยบายของรัฐบาลจีนจากการที่ได้สำรวจพบว่าประเทศจีนเนี่ยมีบริษัท AI ถึง670แห่งนะคะคิดเป็น 11.2% นะคะของทั้งหมดค่ะบนโลกแล้วก็มีจำนวนรายงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับ AI ค่ะเป็นอันดับแรกของโลกเลยค่ะชาวจีนเองนะคะก็ยังมีทักษะความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยนะคะซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยต้องไปดูชาวจีนนักดนตรีคนนี้กันเลยดีกว่านะคะ
A musical living in Dongji cities in East China, Shandong province is unlike any other because he has the skill to turn every object like food, furniture, and light into musical instruments. Xi Xiao, the talented inventors and musicians might know no bond when it's come to creating his unique musical masterpiece, one such as a bike that he attached 9 bells onto and was able to play a jingle bell on it. He said he named it the set of bell Beijing or chimes, since it resembled an ancient Chinese musical instrument consisting of a set as a bowls, bronze bells called bansong. According to Xi, the idea for the bike came into him when he accidentally ran on a pair of bicycles and found them onto really melodious, and then he wondered if he could actually make music out of the bells. Although most would have stopped for just a bell, she took it a couple of steps further by turning the handle into xiao, a vertical bamboo flute, and the rare seed into a more traditional flute. He said it is only one of his part daily innovation and he can transform some of furniture, even vegetable, into musical instrument. However, the process of making these peculiar music instruments are not easy. Well, she said he has to stay up several nights and carry out the accurate calculations with many attempts just to make one musical instrument. He also added the silence is absolutely necessary because even a slight buzzing sound may interfere with him adjust the key. Although it's only a hobby for now, she said, it's bringing him much joy and he hopes that one day he will be able to spread that to others. ชิชาวนะคะเขาก็เป็นนักดนตรีนะคะที่อาศัยอยู่ในเมืองตงยิงหยิงนะคะของทางตะวันออกของมณฑลซางตงของจีนนะคะเขาเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะในด้านการเล่นดนตรีค่ะแต่ว่าสิ่งที่พิเศษนั่นนะคะก็คือเขาเนี่ยเปลี่ยนสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นพวกอาหารเฟอร์นิเจอร์หรือว่าไฟเนี่ยนะคะมาเป็นเครื่องดนตรีได้นะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือจักรยานนะคะคือเขาได้ติดระฆังหรือว่าเบลไว้เนี่ย9 อันนะคะแล้วก็สามารถเล่นเพลง Jingle Bells ได้ด้วยนะคะโดยเขาเนี่ยตั้งชื่อชุดระฆังนี้นะคะว่าพายลิงหรือว่า Chime นะคะเนื่องจากคล้ายกับเครื่องดนตรีจีนโบราณนะคะที่ประกอบด้วยชุดระฆังทองสำริดนะคะซึ่งความคิดเห็นนี้นะคะก็เกิดจากตอนที่เขาเนี่ยปั่นจักรยานอยู่นะคะแล้วสั่นกระดิ่งแล้วพบว่ามันเนี่ยสามารถทำให้เกิดเป็นทำนองได้นะคะแล้วเขาก็ยังปรับมือจับนะคะแล้วก็ที่นั่งด้านหลังเนี่ยให้เป็นขลุ่ยได้ด้วยค่ะแม้ว่าคนส่วนใหญ่นะคะจะหยุดด้วยเสียงกระดิ่งค่ะแต่ชีนะคะก้าวไปไกลกว่านั้นค่ะโดยการเปลี่ยนมือจับนะคะหรือว่าแฮนด์บาร์เนี่ยเป็นเสี่ยวค่ะหรือว่าคลุยไม้พายแบบตั้งนะคะและที่นั่งด้านหลังนะคะก็กลายเป็นคลุยแบบดั้งเดิมด้วยค่ะส่วนมากนะคะเขาบอกว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของนวัตกรรมประจำวันของเขาค่ะและเขานะคะก็สามารถเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์อย่างแม้กระทั่งผักเป็นเครื่องดนตรีได้อีกด้วยค่ะแต่กระบวนการทำเครื่องดนตรีนะคะไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะซึ่งชีนะคะเขาก็ได้กล่าวอีกนะคะว่าเขาเนี่ยนอนไม่หลับหลายคืนเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยต้องทำการคำนวณที่แม่นยำมากๆนะคะก็เป็นความพยายามอย่างหนึ่งของเขานะคะที่กว่าจะทำเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งออกมาได้เนี่ยก็คือต้องใช้ความคิดหนักมากเลยนะคะแล้วเขาก็ยังเสริมด้วยนะคะว่าการที่ความเงียบเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแม้แต่เสียงหึ่งๆนะคะอาจรบกวนเขาในการปรับโทนเสียงค่ะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีสมาธิมากๆเลยกว่าเขาจะคิดมา1เครื่องดนตรีนะคะแล้วก็แม้ว่าการทำเครื่องดนตรีเนี่ยนะคะจะเป็นเพียงแค่งานอดิเรกนะคะแต่ว่าก็ทำให้เขามีความสุขมากๆเลยค่ะแล้วเขาก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถเผยแพร่งานของเขานะคะไปให้คนอื่นได้ชมอีกด้วยค่ะและเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เรารักนะคะความสำเร็จก็คือผลลัพธ์ที่รอเราอยู่ค่ะตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารการเปลี่ยนโรงเรียนสาธิตรังสิตเป็น IB World กันค่ะคุณจะเลือกเส้นทางชีวิตให้ลูกแบบไหนระหว่างสมหมายเรียนได้ท็อปทุกวิชา A บวกเรียนหนักมากใช้ชีวิตในวันหยุดตามโรงเรียนกวดวิชาเรียนจบไปเป็นพนักงานบริษัทที่มีความมุ่งมั่น
ทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไปไม่ถึงอาชีพในฝันพาคินเรียนตามแนวทางการศึกษาสำหรับศตวรรษหน้าเรียนอย่างมีความสุขโดยได้รับการปลูกฝังทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 เริ่มจากการเรียนการสอนที่สร้างความรู้ใหม่ๆได้ด้วยตนเองโดยเชื่อมโยงกับประสบการณ์จริงได้ทำให้มีความสามารถทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ฝึกฝนทักษะอย่างสม่ำเสมอทำให้มีความมั่นใจมีความรับผิดชอบสะท้อนความคิดได้และรู้จักนวัตกรรมใหม่ๆทำให้มีโอกาสการศึกษาทั้งในและต่างประเทศพาคินเรียนจบแล้วเลือกที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ใช้ทักษะที่เรียนมาทำงานและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจะดีไหมหากมีโรงเรียนที่จะทำให้อนาคตไปถึงความฝันหลักสูตรที่ทำให้เรียนที่ไหนก็ได้ในโลกเพราะการศึกษาหล่อหลอมการเป็นคุณเราจึงเลือกโรงเรียนที่เหมาะกับอนาคตไม่ใช่อดีตแล้วคุณล่ะเลือกได้หรือยังWelcome to Wisdom Kids, and as we had mentioned about the IB program world, now it's time to see about it and let's have a special interview about the program. ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีพี่อาจารย์ลูกปัดค่ะก็เป็นพิธีกรรับเชิญนะคะจะพาพวกเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านหลักสูตร PYP นะคะหรือว่า Primary Years Program ค่ะซึ่งก็จะเป็นการเรียนในระดับหนึ่งนะคะหรือว่าระดับประถมวัยค่ะที่จะมาเล่าให้ฟังถึงแนวทางในการสอนนะคะแล้วก็ความแตกต่างของระบบนี้กับระบบก่อนค่ะThat's right. So we're going to present the special interview with Miss Catherine, and she will go into present about PYP program and the program that we're using right now in our school. ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า PYP เนี่ยมีทั้งหมด3ระดับด้วยกันค่ะซึ่งระดับแรกนะคะก็คือหลักสูตรระดับต้นหรือว่า IB Primary Years Program นะคะหรือที่เราคุ้นหูกันดีค่ะนั่นก็คือ PYP นะคะเหมาะกับเด็กอายุประมาณ 3-12 ปีนะคะส่วนหลักสูตรที่2ค่ะเป็นการศึกษาระดับกลางนะคะหรือว่า IB Middle Years Program MYP ค่ะเหมาะกับเด็กนะคะอายุ 12 ปีถึง 16 ปีค่ะส่วนหลักสูตรที่3นะคะก็คือหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรนานาชาติค่ะหรือว่า IB Diploma Program นะคะ IBDP นั่นเองค่ะเหมาะกับเด็กนะคะอายุ 16 ปีถึง 19 ปีค่ะซึ่งแปลว่านะคะพวกเราเนี่ยสามารถเรียนจบถึงม.6 ได้เลยค่ะและเราสามารถไปต่อต่างประเทศนะคะหรือว่าเราเนี่ยก็ยังสามารถใช้ไปในสถาบันที่ศึกษาเดียวกันที่ใช้นี้ศึกษาได้ทั่วโลกเลยค่ะใช่ค่ะและรายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าค่ะเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็ได้รับการรับรองให้ใช้หลักสูตร IB โปรแกรมนะคะซึ่งเป็น International Baccalaureate โปรแกรมซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันต่างจากการเรียนนะคะนานาชาติหรือว่าการเรียน2ภาษาอย่างไรแล้วก็การให้ความสำคัญกับทักษะต่างๆซึ่งสอดคล้องกับรูปแบบการศึกษาในศตวรรษที่ 21 นั้นเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางนี้ไหมนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจาก Miss Catherine Pierre-Louis นะคะก็ท่านเป็น Primary School Principal and PYP Coordinators นะคะก็จะมาให้ความรู้ทำให้เรานะคะได้เข้าใจกับหลักสูตร IB กันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ Okay, let's start with the questions. What is the IB Primary Years Program? Please explain. Yeah, the Primary Years Program, or as like we like to call it, the PYP, is the first of 4 programs that the International Baccalaureate offers. It's aimed at children from age 3 to 12, and its approach or its philosophy is inquiry-based teaching, where learners construct their own understanding by working in collaborative groups and driving their own learning through having choice and voice and agency in their own learning. So they take that understanding and the skills and knowledge that they've gotten from the unit and apply it to real-world situations, and that's how the units wrap up. โอเคนะคะก็อย่างที่ Miss Catherine ได้บอกไปเบื้องต้นว่าหลักสูตรนี้เนี่ยนะคะก็คือขั้นต้นใช้กับเด็กๆตั้งแต่อายุ3 ปีถึง 12 ปีเรียกว่าบ้านเราก็เริ่มที่อนุบาลไปด้วยนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือเด็กๆจะมีทักษะที่สามารถนำมาใช้กับโลกแห่งความเป็นจริงได้ด้วยนะคะทีนี้สำหรับ IB World School เป็นอย่างไรนะคะ is SBS an authorized IB World School what does this mean Okay. Yes, I'm pleased to announce that as of October 2018
SBS is an authorized IB World School offering the primary years program, or the PYP. And what does this mean? Well, really, it's a huge accomplishment. It's something we've been working on for the last 3 years. And any school that's gone through this process knows how extensive this process is. The IB sends representatives from the IB organization out to visit the school, and they evaluate the school on whether or not we are embodying the IB philosophy, whether or not we have all of the structures and leadership, the facilities, the resources that we need to implement the program, as well as they look and see if our curriculum is carefully aligned using the framework of the IB and the PYP, and then they evaluate our teaching and learning and our assessment practices. Through that process, they talk to the students, the teachers, the leadership, the families, and they get a full picture of what's happening and who knows what. And from that, they can get a sense of whether the community is on board with the changes the school has made as well. นะคะก็ทำให้เราได้รู้ว่าการที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะได้เข้าสู่หลักสูตรนี้ยังเป็นทางการจริงๆไม่ได้เพิ่งเป็นแล้วก็เพิ่งทำแต่ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งด้านบุคลากรทั้งโครงสร้างแล้วก็ตัวนักเรียนเองเป็นเวลากว่า3 ปีแล้วนะคะทีนี้มีคำถามที่น่าสนใจคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ What is transdisciplinary learning? Well, transdisciplinary learning is quite different than the traditional schooling. So in traditional schooling, we had subject-based learning. You went to science, you went to English, that sort of thing. In transdisciplinary learning, you take bits from all of that and combine it into, so it's like an interdisciplinary study, but then you take all of that and you combine it, and the synthesis, the end results and the knowledge and the skills you gain from that is applied to a real-world context. And that informs a new layer or a new level of understanding. นะคะก็เป็นความสำคัญเมื่อกี้เนี่ยคำที่เราถามกันคือ transdisciplinary นะคะซึ่งคุณแคทเธอรีนได้บอกว่ามันต่างจากระบบเดิมก็คือเมื่อก่อนเด็กๆเรียนกันแยกรายวิชาแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนมีการ merge รวมวิชากัน critical thinking for the student right Absolutely. Okay Yeah, it makes it much more authentic the experience. So นะคะเป็นการคิดเชิงสังเคราะห์ด้วยนะคะ Okay why is it important for children at this age to learn through inquiry? Well, because I mean, children are naturally inquisitive. And I mean, if you think back to when you were in school and when I was in school, we went into school, we knew we had a test the next day, we stayed up all night studying hard. We'd go in, we'd do well on the test, and then a week later, we'd forgotten it. But inquiry learning is a much more meaningful experience. So when you have project-based learning and you're driving your own learning and you're making choices and you have a voice in your learning and you have ownership over it, it's much easier to make connections and that are relevant for you. So you really feel like you have ownership of the whole process as a learner in the PYP. And that makes the whole experience more meaningful, which means that you don't forget it. Yeah, like they will be happy to learn all the time by themselves, right? Right, and that's something that we want, that love of learning really drives them to continue on and keep going and follow those questions that they have into deeper understanding. Yeah, they say inquiry leads to happy learner, right? Right. นะคะก็อย่างที่บอกกันเดี๋ยวนี้มีคำนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆรุ่นใหม่ควรจะเป็นก็คือเขาอยากจะมาเรียนอยากเรียนรู้ตลอดเวลาไม่ใช่อยากจะเรียนตอนที่จะสอบเท่านั้นเองนะคะ So and next question you said that SBS is the first truly bilingual school in Thailand to become an IB World School. What did you mean by that? Okay, well, a lot of the other schools in Thailand offering the PYP program run English as a first language and Thai as like a second or an additional language. But at SBS, the program's quite unique. What we're doing is running both English and Thai as first languages. So the way we achieve that is by putting both an expatriate and a Thai homeroom teacher, and they co-teach together. So as they move through units of inquiry, they build up a vocabulary in both languages, a conceptual understanding in both languages, and it's easier for them, the students, to then become communicators. So as a situation occurs, they are able to communicate in either Thai or English about the topic, which makes for a much deeper understanding and more quality of bilingualism. Yeah, from my own experience, my daughter is in K2 now in SBS. I think she understands both Thai and English. She prefers English. But for me, it's like we are surprised because when we say that, okay, let's speak Thai, and then move
translate to English, it's like automatic. Yeah, for she can switch back and forth. And that's really important because especially in our community, there's a lot of people that don't speak English. Yeah. And there's some people that don't speak any Thai, so they need to be able to switch back and forth with ease. Yeah, for us, we speak only Thai at home, so surprised what that's the outcome. Okay. Yeah, and I've heard that there are no tests in PYP. Is that right? Well, not exactly. It's just that we value other forms of assessment more. Okay. So if you have project-based learning, you often find that the skills and the knowledge that they've gained from the unit is applied to a real-world context and solving real-world problems, which allows us to assess multiple disciplines, multiple skill sets through one activity. So you'll find there's all different components within any different one. So with a test, you find that it's much more about rote memorization of facts, and that's not what our focus on. We want that deeper critical thought. And we want to shy away from the comparisons between the student and the student's score. That's not really what it's about, because two ideas can be completely different and be equally of the same, like equally good quality. นะคะก็อันนี้เป็นคำถามสำคัญเขาบอกว่าแบบหลักสูตรแบบนี้จะมีการสอบไหมจริงๆไม่ได้สอบจริงจังแบบที่เราเคยพบเห็นกันมาแต่เป็นลักษณะการประเมินซึ่งอาจจะเหมาะกับเด็กแต่ละคนมากกว่าด้วยนะคะทีนี้ last questions what do you think the outcome of this type of framework is compared to the traditional model of learning? I mean, powerful, really. I mean, research has shown how effective the program is, but I mean, just looking around our campus now, since we've been working on the program and we've come such a long way, I can see that our kids are so much more confident, they're inquisitive, the school environment's much more inclusive. And it's very heartwarming to walk around school at lunchtime and see a group of kids working on solving a real world problem and things that they found in our community. Oh, we see this, we got to go and do something about it. Our kids are empowered by that. And that's a really important model at such a young age for them to be using education to make the world a better place. Yeah, I agree with you. I can see like a group of little girls talking about where's ham from and what is about the pollution in this nowadays because they have topic to learn at school. Can you talk about like example of the activity that you do in the PYP class? So we cover all of the Thai MOE curriculum. We've just repackaged it, and we've actually added a lot of rigor to it by combining it with the IB. So when we, let's say a class is learning about living and non-living things and the impact of man on the environment, we know that we've been successful in that unit. If by the end of it, the kids are taking action, not because we told them, but because they can see that they can make a difference. So it can be really small for our little kids. It can be going home and turning off the water while you're brushing your teeth, or putting their garbage into the bin, or finding a way to do a recycling campaign throughout our school. There's lots of opportunity to make the world and our community a better place. So connecting those things is really important for our units of inquiry. Yeah, can I ask more about the teachers that the school have to prepare the skill for like to teach PYP program? How do you do in SBS? Well, it's hours and hours of training basically. When I came in, we started a pretty heavy professional development program with the teachers. And it ranges from meeting with all of the staff and looking at all of our curriculum together in vertical and horizontal alignment. But I also meet with all of our grade level teams weekly, and we plan out their week. So between different grade levels, we're planning what's happening within the week and all of their different curriculum areas and how they'll overlap. And in addition to that, we have things like a lunch and learn on Thursdays, and all the staff come and they share different things they found. And we also have sessions where they go in and observe each other and have a look. And now we also have a whole program of literacy and numeracy and PYP coaching that goes into the classroom. And I know that you are also have the meeting for parents to get more to know more about PYP, right? It's a big part of what we do. We can't be changing the school system and then not educating our parents about what we're looking for. Homeschool communication is a really important part of the program. If the kids are going home and taking that action we talked about at home, we want to know about it. That's a success. Yeah, because I'm always surprised to talk about turtle. They have straw in the nose, and she, oh, now I want to take care of them, for example. Animals is always a big one for them. They love taking care of the animals, but that
is a start. It's a starting point where it ripples on and they become better humans as a result. We use the learner profile, and it's really kind of like a recipe for the ideal human. If everybody embodied the learner profile in the world, we wouldn't have wars and conflict in the way we do. But it's easier said than done. And so if you're working at that from a very young age, our kids can recognize that. They know when a character in the story is a risk taker, or when a character in the story has been reflective about something that they've done and they need to change their ways. So it all has a knock-on effect to their own lives. And when we see them applying that, that's fantastic. That means we're being successful in what we're doing. Yeah, and last question actually, last again. How do you feel like challenged to do this for our kids to be a good man in the future? I think PYP is very important to like basic for them, like to be, I don't know, for me, I'm so proud of my kids that when she's talk about something that I was surprised. And how do you feel when you see your student like are growing up to be like what you expect now? Yeah, I mean, really proud. It's amazing when you can see 3-year-olds right up to the 10-year-olds standing on the stage talking confidently about what they've learned and how it applies to everyone else in the room. They like really take sense of ownership of what they've done and can actually manipulate that information to match the audience. So they know when they're talking to the little kids how to break it down for them, and when they're talking to adults, how to challenge the adults' thinking and their habits. And that's a really powerful thing. It means that they're going to be our future leaders and change makers. Yeah, okay, I hope so. Yeah, right, fingers crossed. I have to thank you for such a nice teacher like you. Okay, and thank you so much for joining us today. Thank you. ขอบคุณค่ะ Becoming an IB World Schools means joining over 7,400 schools worldwide in delivering IB programs and becoming parts of the communities of educators that is growing and developing constantly. The IB unique implementations is strengthened through our relationship with schools, governments, and international organizations globally. The International Baccalaureate offers a continuum of international education. The programs encourage both personal and academic achievement, challenging students to excel in their studies and in their personal development. นอกจากการเรียนในโรงเรียนแล้วนะคะยังมีวิชาที่น่าสนใจค่ะเช่น Theory of Knowledge นะคะเป็นวิชาที่ออกแบบมาเพื่อนักเรียนนะคะแต่ละคนสะท้อนถึงธรรมชาติแห่งความรู้ด้วยการทดสอบวิธีการเรียนรู้นะคะเช่นความเข้าใจนะคะอารมณ์ภาษาและเหตุผลความรู้ในศาสตร์ต่างๆนะคะรวมถึงกฎระเบียบในวัฒนธรรมของตนเองและวัฒนธรรมของโลกด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ศิลปะหรือแม้แต่ประวัติศาสตร์เป็นต้นนะคะก็จะต้องเรียนไม่ต่ำกว่า100ชั่วโมงค่ะแล้วก็มาเขียนเอเซ่นะคะหรือว่าก็ต้องเขียนเป็น 1,200 ถึง 1,600 คำเลยนะคะแล้วก็รวมถึงการทำกิจกรรมนอกห้องด้วยล่ะค่ะเพื่อที่จะได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์ไปด้วยค่ะใช่แล้วค่ะซึ่งกว่าโรงเรียนของเราจะเปิดใช้หลักสูตรนี้นะคะก็มีเกณฑ์มากมายเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะพวกเราเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนที่เรียนนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนด้วยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปดูแอปจากอดัมกันเลยค่ะ Why did I want to be a teacher, or why do I want to be involved with children? Well, I think I just find it really satisfying to see when children reach their potential. When you're teaching them something and it clicks, they get that excitement in their eyes, or they understand their own potential. I find that very rewarding, and I'd like to see every child be able to really reach their potential. My inspiration to be a teacher is the children, and they motivate me to do the best that I can be for them. I remember when I was like 6 years old, I used to put my dolls and my teddies out in the line and read storybooks to my dolls and teddies. And from that age, I always knew that I wanted to be a teacher and grow in this area. Hi, my inspiration to be a teacher came from wanting to work with children
and wanting to find different ways to teach them and help them learn. I find it really important to use different strategies and techniques to differentiate their learning and help students learn at their level. So I'm a big fan of active learning. Getting the students involved in experiments and physical activities is a great way for the students to retain the information taught throughout the lesson. My teaching technique, I like to create a student-centered learning environment. So as far as my teaching technique, instead of classes in rows where all the students are in one line, one after the next, I like to group them in different pods and different teams in an effort to get them talking. So all the students are facing each other during language activities. They're working together, doing group projects, and anything I can get them to do to interact with one another, creating a student-centered learning environment. For me, the most important concept that I go by is the 4 pillars. The 4 pillars consist of interactive learning, authentic assessment, ICT literacy, and process-based teaching. I believe it's very important to prepare our students not just for Thailand, but for the whole world. The world is getting much smaller, and we need to be able to prepare them not just for Asia, but to be able to go to college or do anything they want all throughout the world. When it comes to teaching ESL and English classes, I think that it's really important for it to be student-driven and to have a lot of student participation in the different areas, so to make sure the students in every lesson are reading, writing, speaking, and listening. All of those are skills that are really important for the students to show that they're able to do. Education needs to grow like the world. We need to understand that the world is getting smaller. Children need to be able to use technology. They need to be able to focus their abilities in different ways. Education is not how it was 20 years ago, and as a school, we want to grow and change. And as a parent, you should understand that schools are not how they were 20, 30 years ago. They're changing and they're evolving. And here at Sati, we're trying to embrace that and have our roles as teachers change, not to be the same as it was 15, 20 years ago. We're more facilitators now. We have more student-centered learning. It's more about the student taking control of his learning as opposed to me just telling the student what to do and when to do it. So if you're a parent and you're looking for more modern education, then you're going to come to a school like this. SBS Chiang Mai, it's a great place to work. It's a great place to help students learn and grow. We're really working on cultivating a professional learning community. SBS is a good place for that. One of the really special things about this school is that we have an international standard, but we don't abandon Thai language and Thai culture. So our students are having a Thai education in a Thai educational setting, but the outcomes are at an international standard and allow children to be able to apply to go to university either in Thailand or overseas. And when I'm talking about an international standard education, I'm not just talking about the actual learning outcomes themselves. I'm talking about teaching children how to think, how to engage in society, how to make connections between what they're learning in the classroom and the world around them. This is where education in the 21st century needs to go, and it's where we're taking it here at SBS. Satit Rangsit, double the future. Welcome back to IT for Kids. And now, Adam is waiting for all of you because today, this week is about the application for kids about 8 to 12 ages. And they're going to be very challenging for them. ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะก็อยากได้แอปที่มันมีความท้าทายแล้วก็ challenge ตัวเองมากๆเลยนะคะตื่นเต้นแล้วค่ะว่าจะมีแอปอะไรบ้างถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าจะมีแอปพลิเคชันของ 2019 นะคะที่เจ๋งมากๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะต้องไปดูกันค่ะ What is the best app for 2019? Well, let's see before down. Hello friends, you're watching IT for Kids and my name is Adam Henry Herbeck. Welcome. And today, incredible, I have something special for kids from 8 to 12. Safe educational apps
that you will actually use and enjoy. Okay, just check this out. Biology, coding, and last but not least, puzzles. Awesome. Okay, on your marks, get set, go, go, go. Okay, first things first. The top iPad app of 2018, Froggipedia. Explore how amazing and interesting a frog can be in AR. Everything without this section. Awesome! Sounds great to me. How about you? Okay, let's have a look. Froggipedia is a powerful app which helps explore and discover the unique life cycle of a frog. It helps us to observe a single-celled egg in water, then a tadpole, which in turn changes into a froglet and eventually a full-grown frog. We can also dissect and observe the complex structure of its organ systems right on our iOS devices using an Apple Pencil or your finger. Thus, we get best of both worlds as we get to successfully observe and learn about the structure of a frog and yet cause no harm to life. A fun quiz in the end helps in absorbing the knowledge gained through this awesome app called Froggipedia. Just do it! And now, it's coding time. Explore a mysterious island. Help Hyra complete puzzles. And unbelievable! Learn coding! Just like that. Ready for adventure, boys and girls? Get ready! Hyra the Box is on a journey in Box Island, and young coders have to program specific instructions for how to move him around the island, avoiding obstacles. Each puzzle is more challenging than the next puzzle, and with minimal instruction. Kids are left to problem solve how to move the box to its destination as simply as possible. As kids progress, the types of obstacles expand and include things such as a red box shooting a laser, a wooden box you can push at shells. Kids can replay a level as many times as they need, and they can track Hyra's journey on the map of the island. Sounds great to me. Just do it! Box Island, available on the App Store now. Have you ever dreamt of solving puzzles but found out that deduction wasn't your thing? No worries, that's all over. Experience the revolution. Listen carefully, I shall say this only once. Gorogoa! Get ready, boys and girls! Okay, let's see how it works. Gorogoa is simply put a game about a journey. The story follows a young boy as he travels through an artistic world. Players have a look at a series of art planos, zoom in, interact with one another, and progress to the next challenge. The game relies on the intuition and deduction of the player with very little help
to guide players along through the journey. Educational and so much fun. Download now! That's all for today, my friends. But no worries. Next week, same place, same time. So long, everybody. Bye. บอกเลยนะคะว่าแอปในสัปดาห์นี้เนี่ยท้าทายมากๆค่ะมาดูกันที่แอปแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะชื่อแอปว่า Froggipedia ค่ะก็จะทำให้แอปนี้นะคะยังจะคงสอนวิทยาศาสตร์อยู่ค่ะแต่ว่าถ้าสอนแบบเปิดหนังสือหรือจับกบมาผ่ายอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะแอปนี้นะคะจะทำให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจกับโครงสร้างของกบได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะโดยแอปนี้ก็จะมี AR แล้วก็กราฟิกค่ะซึ่งเจ๋งมากๆเลยค่ะแอปที่2นะคะชื่อว่าบอก Iceland นะคะก็จะเป็นเกมคอมพิวเตอร์นะคะก็จะสอนเรื่องการเขียนโค้ดแล้วก็การถอดรหัสนะคะแต่ว่าจะมาในรูปแบบของเกมผจญภัยนะคะที่สนุกค่ะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าเบื่อนะคะแล้วก็จะสอดคล้องกับหลักสูตรของ STEM ด้วยนะคะก็จะเป็นการเรียนรู้ของโลกยุคใหม่ค่ะและสุดยอดเกมแห่งปีสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือ Gorogoa ค่ะก็แอปนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่ของแนวพัซเซิลกันเลยทีเดียวค่ะเพราะเกม Gorogoa เนี่ยนะคะใช้เวลาถึง5 ปีค่ะในการพัฒนาให้สมบูรณ์แบบนะคะก็ซึ่งแอปนี้นะคะจะมีภาพวาดทั้งหมดนะคะที่ถูกดีไซน์โดยเจสันโรเบิร์ตส์นะคะโดยเกม Gorogoa เนี่ยค่ะก็จะเป็นเกมที่เล่าเรื่องราวนะคะผ่านการแก้ไขพัซเซิลของผู้เล่นเองค่ะโดยผู้เล่นนะคะจะต้องแก้ไขพัซเซิลค่ะโดยการหาเชื่อมโยงของรูปภาพนะคะให้เกิดเป็นเรื่องราวค่ะแล้วก็เกมนี้ไม่มีภาษาหรือคำใดๆเลยนะคะแต่จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านทางรูปภาพค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเกมกราฟิกนะคะที่สวยงามแล้วก็มีเรื่องเล่าได้แปลกแหวกแนวเลยทีเดียวค่ะและนี่ก็คือแอปทั้งหมดของพวกเราในวันนี้นะคะเพื่อนๆชอบแอปไหนเนี่ยก็อย่าลืมไปโหลดกันนะคะแล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากติดตามรายการของเราเนี่ยก็สามารถไปติดตามย้อนหลังได้ที่ www.rsutv.tv เลยค่ะ See you again on next Saturday. Have a good day. Bye bye. สวัสดีค่ะ